Lake Hemprek kehanghe pu abang ke non Horen Sing Bey detlo MP ke. Aphrang Congress ho setame Biren Sing Engti ke lahai Hemprek alam pu abang ke alangli setame Parliament along setame lun theklonglo. Haladak ame kejang dunlo. Ame kejang MP, sleeping MP pu ta halaso ahut koilo. Lason thakthak si laso dun ta setame Jayanta Rongpi setame lason thakthaklo. Alangli ahokpet abang ke ladak setame ASDC pen CPIML nangchethak ke konatlo pulote Jayanta Rongpi pen Holiram si lake adai dolo. Athema halaso ahut setame Karbi Anglong arat ke Congress atum ke Hemprek hanghe pu ajoine si kebi kethe atok ano setame ASDC ahut setame Karbi akhei atum aphan ke rong rup atum kedo atum aphan an ke rat aphan ke halaso setame adai pinodaklo ke. Athema laso ahut ahok bon pusi Hemprek kehang bon pusi kithi kejang ta dolo. Lapen ahem arit chipri ta dolo. Lapen ke korte muti jati poriyar don ram anta chehumri longle ping anta halaso dolo. Setame Karbi akhei atum halaso ning chipangsamdetlo. Kopi pulo pulote Hemprek ajoine pulo monit atum apran damjoi setame chitengnedetlo. Setame aphi goithoi abang ke Hemprek abang avedetlo, alanglitum party nangchethakdaklo, Karbi Anglong kemang Hemprek abang ke, alanglitum abang ke pachunchedetlo. Lasi ASDC ta non ta jong hele hang taram setame ASDC atum ta Hemprek ke vanthekthelo. Athema a-leader atum abang ke ahokpet Hemprek aphan kachesong a-leader atum kali non anta. Laso apotsi ilitum ke ASDC aphan ta ningthe nangne, Congress aphan ta ningthe nangne, lasi Horen Sing Bey detlo, Jayanta Rongpi ta klemklelo, Biren Sing Engti ta klemklelo, pen Horen Sing Bey ke lake Hemprek alam pu abang ke haladak ke aning apok ta mathadamde, muthe alang mandi abang ke tangka ajoine aphansi alangli ke MP thurun, lake rat aphan kepalu. Lasi halaso ahut penang an Karbi akhei atum ning cheparonglo. Pi pulo ma pulote alangli seta arlo kedo amonit, je hele kaman ke-ot amonit apotsi longku longdang, chitiming phat arve ar-e, kesarsi amonit apotsi khei sentiment do, khei aning, khei aphan kecherai komji aning keso do pu ajoine si ahokpet Hemprek hangji bon pusi aning kethe ajoine si alangliphan pahailo. Setame pahaidet aphi abang ke alangli abang ke ingru puthom chehang, chelang bong tholu chok pusi niyom lo sarlamthe puson thaksi. MP pusi le Tuliram Ronghang aphi dunver. Army cheplang dun thudet aphi abang ke. Tuliram Ronghang sivi thudet. Alangli Parliament along MP, inut MP pusi si. La-an kethek thuthedet la angdeng dokok yo. Lasi chelang thu dun setame dak chetherak meme. Himanta aphan bouquet kepi, mir kepi ta dengde se. La-an ilitum theklonglo. Lasi ako lason thaksi Tuliram aphan ta hala file kithi pine neke ilitum theklonglo. Lasi ilitum ke lahai a-Karbi atum aphan ke ilitum si songja pu hokchotlo. Bang keche kebe atum ke nangkangnek dun choiloklo. Lahai leader atum aphan lo ma lo yo. Karbi arat atum kechiki nangji leader lo ma. Bang nangkangnek choilo. Karbi atum la-an kethekthe lang ma, lahai atum aphansi leader kepaman, lahai atum aphansi kechokha. Bang nangchingnek dun asari sari lo. Lasi lason a-leader pute pulo. Non ta a-leader atum ke non BJP, Congress, ASDC along do atum si a-leader ke non ta manbo. Alangtum ke achoi si chelar boi cho. Konat Hemprek hang thekpo lake Karbi arat aphan palulo. Lasi ahokpet abang ke nelitum APHLC aphan pahai tha, Karbi Anglong arat atum anlote ilitum chetheklongpo. Ladak ahok ma ahok hima pu abang ke. Lasi Karbi Anglong arat aphan lapen ke East West Dima Hasao Karbi Anglong ba tribal don aphan kechoningri ke lalo, Tiwa, Garo, Khasi, Dimasa aphan ko te angton pen Rengma, Kuki aphan choningri ke lalo. Je tribal atum do-an setame ning isi do pen non thuke APHLC aphan pahai vek nangpo, anlote Hemprek ta kelonglo, ilitum voter list angthan longlo, trading license angthan longlo, patta angthan longlo, pen voreng anta ilitum chelong lapo pen ahoi dui anta cherai kom long thekpo pusi nelitum APHLC pen ke ningthe damlo, pen rat ta ningthe nangpo pusi neli Karbi Anglong arat aphan choningri si la-an pachinilo.